أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بك يا رب العالمين. Nibak keuseumpatan nyang mulia nyoe, geutanyoe akan tabahas teuntang makna hareukat. Jadi watée tabeuet keunan geupeugah lé gurée, na hareukat, na hareukat. Jadi peue teuma hareukat nyan? Dalam geutanyoe tabaca Al-Quran, na nyang tanyoe deungoe teuntang hareukat. Teuma peue hareukat nyan? Jadi peureulée tateupeue ilée, keutika geutanyoe taucab huruf hijaiyah, nyan na dua kondisi. Kondisi jih berharakat atau sukun. Nyan lam bahasa Arab, harakat dan sukun. Meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh kheun maté ngon udeb. Nyan huruf nyang maté atau huruf na baréh atau huruf nyang maté. Nah, tapi meunyoe takalon dari makna dasar jih lam bahasa Arab adalah harakah, nyan arti jih gerakan. Gerakan. Dan lawan jih sukun. Sukun artinya tetap, bukan mati. Tetap, hana teuntée maté. Tapi hanjeuet cit tapeusalah gurée-gurée geutanyoe nyang ka geuboh makna lagée nyan. Geutanyoe biasa nyoe tabeuet, meunyoe sukun berarti geupeugah nyoe maté. Meunyoe na baréh ateueh, maka geukheun nyan berbaris. Tapi hana peue-peue. Nyan hanjeuet tapeusalah gurée-gurée geutanyoe. Nyan cara peumuphom. Mungken meunyoe uroe nyoe, mungken meunyoe gurée-gurée geutanyoe jameun hana geupakée kata-kata nyan, sampoe uroe nyoe geutanyoe hanjeuet tabeuet. Cuma uroe nyoe peunteng untuk tanyoe kaji nyoe pakon, supaya geutanyoe hana salah dalam tapeuhah babah watée tabaca Quran. Na ureuëng geupeuhah wie raya, na ureuëng tieb-tieb huruf ka monyong. Pakon, ngat meuarab. Jadi deungon geutanyoe tateupeue peue makna harakah nyoe, insya Allah akan salah lé. Jadi jameun watée phon-phon masa-masa awai lheueh masa Rasulullah, masa sahabat, masa tabi'in nyan gohlom Al-Quran kon lagée geutanyoe baca uroe nyoe, ka na baréh, ka na titik. Sehingga peue? Keutika ureuëng-ureuëng ajam nyoe ka le nyang salah watée geubaca Quran, watée ureuëng-ureuëng ajam nyoe ka salah geubaca Al-Quran, maka ulama geukalon, geuijtihad nyoe kiban cara supaya bék le salah lé. Geukalon teuk, oh, nyoe taboh baréh, nyan bahasa tanyoe, kan? Meunyoe kondisi lagée nyoe, peue baréh taboh, meunyoe kondisi lagée nyoe, kiban baréh. Sehingga peue geukalon teuk ulama-ulama jameun nyang geubaca Quran nyang beutôi. Rupa jih, keutika meurumpok deungon baréh ateueh, meurumpok huruf hijaiyah nyang baréh ateueh, maka ulama-ulama jameun geubuka babah. Contoh jih geubaca ka, ta, ba. Maka harus teubuka babah huruf nyan, maka geubohlah nan deungon fathah. Jadi tieb-tieb geutanyoe tabaca Quran, nyan na meurumpok baréh ateueh harus tabuka babah. Ba, qa, ma, ja. Hanjeuet tabuka rayeuk that dan hanjeuet tatôb. Seulanjut jih, dhammah. Ya, ulama-ulama jameun geukalon, oh, na ureuëng baca Quran, ulama-ulama nyang carông baca Quran. Watée geuneuk boh bat nyoe kiban cara? Rupa jih watée meurumpok baréh-baréh cikok atau baréh-baréh dhammah, para ulama nyan geupeutincu babah. Qu, mu, ju. Ban. Seulanjut jih, baréh yub atau baréh kasrah, harakah kasrah. Tuwoe lôn peugah bunoe, fathah bunoe dasar jih dari alif. Nah, dhammah asal jih dari waw. Maka, watée tabaca fathah nyan lagée tabaca alif, beutah babah. Watée tabaca dhammah, beulagée tabaca huruf waw. Oh, kiban? Wa, wi, agak tincu babah. Nah. Seulanjut jih, harakah kasrah, baréh yub. Kasrah lam bahasa Arab, dasar jih dari ya. Jadi watée taucab baréh yub nyan dari, lagée geutanyoe ucab huruf ya. Geurham geutanyoe seolah-olah itreun yub. Ya, mi, qi, ji. Nyoe keuh lhée boh baréh nyang na di dalam geutanyoe membaca Al-Quran. Jadi, harakah nyan secara bahasa atau jih gerakan, maka na lhée boh gerakan atau na lhée boh baréh geutanyoe baca Al-Quran. Maka tieb-tieb geutanyoe meurumpok fathah tabuka babah, meurumpok nyang dhammah tapeutincu babah atau berkumpul, ketika kasrah seolah-olah geutanyoe lagée tersenyum. Pakon? Karena geuraham geutanyoe ditreun. Mudah-mudahan deungon tanyoe tateupeue keulhée boh harakah nyoe atau gerakan mulut nyoe, geutanyoe hana salah-salah lé, hana tapeutincu babah lé sabe-sabe atau hana takabom-kabom babah sabe-sabe. Insya Allah deungon tateupeue nyoe menjadi dasar utama geutanyoe dalam membaca Quran. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.